mira, lo tiene. Y ataca. Lo tiene. Arriba, abajo, atanga. Casi 300 libras en la lona. Uno, dos y... ¡Wow! ¿Qué fue eso? 2,5, compadre. Le ha aguantado la llave en las puertas del infierno. Le ha aguantado el animal la garra de Ultratumba. Yo creo que el Undertaker tiene que estarse preguntando ¿qué tengo que hacer para ganarle? Aparentemente él sabe